Say Papa. Mama. Agad ba din Dimple? Say Papa. Mama. Papa. Ito, mama. Mama. Say Papa. Mama. Papa. Mama. Papa. Papa. Dali na, Papa. Mama. Say Papa. Can you say mama? Mama. Mama. Puro ka papa. Say Papa. Papa. Mama. Mama. Sila imbitado talaga. Mama. Dahil maayos silang tao. Teka yun. Nagugusil po di kuya. Ember! Saan mahugot ang kapal ng mukha? Ha? Samir daw. Naman tayo hindi naging magkaibigan dati. Can you say opo? Say Ember. Look Papa, look. Teka nga lang. Say Papa. Tingin ko pa rin yung anak ko. Say Papa na bibi ko. Can you say opo? Ano? Mo sinipan. Ay, kakaupa. Say opo.